Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asón onora beggún? Alhamdulillah, gom así, ar beggún gom táiba buli acá gorí. Añáttu sah, ki gorí lamba fatra loi félai hono videos upload gora no za, añáttu lama no za. Maybe ek hafta ya du hafta óibo, maybe. Then inshallah, yalota jalota video lama cúru goijjum, onora sai fariba. Ar añár video yián onora foila bar sódde óile, ar ki gorí subscribe goriba, like goijjo, hámaha video yián mazé. Then yalla cúru gorí, aijjar video yián kissar babute, real story. Ógiyé de age zamana, yani fissar zamana mazé, yar agottu kissa ziín anílam hín. Ógiyé de lamba fatra ógiyé de héndilla kissa ókkol. Bas aijjar gán ki gorí different mikká, ki gorí muktalif mikká de why? Kiyóttu yián ya óiye de yián mazé time ya ziyán soler añárattu coronavirus or azma yián mazé ógiyé de héndilla hodin kissa ókkol, hodin hadsa ókkol. Onorare hokkán kissa asé aijja hobolla, añí hoóde onora sai faribá. Yalla cúru gorí. Well, aijjar kissa óilde añárar musolmanor bái boinendor bútore ógiyé de héndilla kissa iín. Then iín musolmanor countries ókkol añí tarár cóksiyator character or nam no ainnúm, real nam, and decor nam no ainnúm, bas yani añárar musolmanor decor bútore óiye de hotá iín, hadsa ókkol iín. Then cúru gorí. Ar uggwá maiyafua, maiyafua íba, íbar umor óiye de 21 years, yani 21 bosór zarfa íba. Then íba college or mazé forer, college or maybe last year bosór íbar mazé. Íba biya goijjé de yar to 2 bosór agottú, yani biya goijjé de bas takriban 2 bosór óiye de, íbattú uggwá fua asé. Fua 6 bosór no, 8 maicca fua asé íbattú uggwá. Toi beça fáñti beci cúndor gorí táke. Beçattú hór duan asé, hór duanor mazé ham gorénna. Of course, beça no táibo. Ítattú tarár bóle uggwá maiyafua fottí din aiyé. Then, tar íbar beçattú maiyafua íbare biya goittó mone hoór. Beçi asé tattú beçi, beçi yani, 2 bosór óiye de bas ekzon naiya beçi yani. Uggwá fua asé, 8 maicca. Te íte biya goittó sar, lekin beçire talak diyóre. Kiyóttu hossa dumikká ói zaboi. Ítattú mone óiye de beçire sári di félaibo. And fuareyó hossa fán kessú diya no foré, fán gorí sári dito mone hoór. Íte hotá yani tar family re hoiyé. Which ítar family yani ítar ma baf bái boin hínire. Toi ítara saf gorí mana gorí diyé, hoódde tor beçi cúndor, fonná ola, baden beci ador gorí añára, íba yó añárare beci ador goré, no forac, no íba beci gom maincór handan, yani beci corif maincór handanottú maiyafua íbare tui talak di no faribi, hoói tar ma bafe tare saf gorí mana gorí diyé. Then ítattú ar honó rasta nai, ítattú íbare bodnami gora forer. Kiyóttu íbare corafotor handan, corifor handan hoiyóre diyé de, yián loi to hono mikká eri no farer íbare. Toi ítattú idea goijjé de ekkán cótanor dóna bafi bendilla. Endilla idea goijjé de hondilla. Ítarare ham goré de beçain ziín asé, ín to ekzonore hoódde, hoódde, hoó tore dun edun thiañ diyum, tui añár górot zabi, añár góror mazé tin tala asé, tin talar uore añár beçi asé, fua asé. Ere zabi, tottú añár beçi loi zeén goittó mone hoór gorgói, tor be fura freedom yián, tottú zeénlla mone hoór. Lekin video bana foribó tottú. Ennú íba tor loi razi de yián. En hoói video iín añáre aní dibi, añí gura duniyare deháiyum, íbaró bonnam goríyum, íbar talak ó diyum, íbar dó, íbar fuare thiañ, añár fuare hossa fani diya no foré fán. Toi íte foran mani giyói, thiañ yó dun diyé tare, ham yián goríbolla. Then ítare góror sabi diyé, ham goróinnare, ze niki razi ói giyé, foran razi ói giyé, tar thiañ yó der, ete zeén mone hoór héen, ítare freedom ó diyé, zeénlla mone hoór héen tottú gorí fare fán. Then razi óire ete beçi hoóre hon room or mazé yián uddú sai, ítare hoódde yalla za. Sabi ó diyé, tar góror sabi ítare diyé, ham goróinnare di. Ete tar sabi wá loi burha findé, beçi yián dilla gorí dicár gorí burha turha findi. Ete duanottú niyoli, etar góror mazé ai, íbare re góli, íbar góror mazé. Ítar góror mazé góli, ítar beçi loiyóre bout zobordosti goittó sar gorér. Lekin no farer, beçiye fura ítar loi razi no, ijazot no de, ítare dhekka thukka mari félai der, zehón no farer, ete hoódde íbar loi no fariben hoói, telefon tar loi, silk loi, íbar golar mazé bañdí íbare mari félaiye. Mari félai íba uggwá mora lac. Íbar fuar dó mela maijjé, fua hañder guzerer, fuar muntu gura uggwá masum, bosór dó no. itar muntu ibare mari félai, ibar, yani, dead body r uore, te tu zainla mone hoilla goijje, ami tuáñra hoi fari yián ki. Then, ai odo odo burha turha findi, abbar wapes niyoli, odo odo hori giye, itar hamorre regulli. Then itare hodde zaiyere, hoda hotor biri loi no fari, tor biri mari félai, te hodde gom goijjos, hodde bufura felaiyos. En hoi, bas, ete odo de acting goribolla aicce wapes. Aiyore telefon gori, fulicore matar, goror mancore, jiran, gena gucci beggúnore matar, hodde ar goror masur goille, ar biri mari félai. En hoi, to hander, e natok goredde, ite mozlum, mozlumor dilla gori natok gorer, hander beggúnore hani handi dahar. Inno ite yián hoi no fare, tar goror masur goli dahati gori, berire, berir uore izzotor uore kelai, mari félai. Then, fulice in camera loiyore tar goror maze camera asé, building or maze camera asé de, camera loiyore tulle de, bana uggwá beri ba ziba niki burha findi berai aiccé, bana itar bái faidar ar honikiyore no fa. Toi rastattu duanor endilla endilla giya camera okkol beggún uggwá gori saiyere, yián ot faide nu beri, ziba niki horiba lamme diyo, edin itar duanottu, berar duanottu gori golle diyo, itar goror maze, odo de sat bade niyoli, itar gottu niyoli, odo de itar duanor maze golle. Beggúnottu cók ói giyan, fulice berar dóri félai. De berar dóri félai, itar yó dóri félai. Dóri félai, hodde ki, o añí, ar berire añí gorai dim. To zeba hangor nai ta asé, to hodde, ete maitto hoi de itar berire. To beçai hodde añí maitto no hoi, añí sirif ibar izzotor uore giya goitto hoi de, añí izzot loi kelaitto hoi de bas. Añáttu kessú sobut táke fán añí maincóre dahái talak loi fari fán, ibar tiañ diya no fore fán, hossa fani diya no fore fán, bas yián sai de añí maitto no hoi. En hoiye kes yián aijjó fulicore aijjó hono saza no. Lekin, ibar janaza maze, ibare janaza fora boicce maze, ibar as poros, dhakor dhukor zedún fara maze manúic minjit fura giyé goi, ibar janaza nomaz foribolla nu. Maiyafua beci cúndor maiyafua. Añí onorare foto toto kessú no diyum, kintu guná óibo iba mori giyói, Allah jonnot nosib gorouk, minjit cúndor maiyafua, fonna foijja, ahol ola maiyafua, endilla corif maiyafua, ibare talak di bóle, ibare bóle beizzoti gorí, itar duanor maze uggwá foñsa maincó ziya, eta kintu bóle itar lain maitto de beçare. Iballa bóli, rastar maiyafualla bóli, nizor cúddor beçire, cúddor fua, nizor fuar maare bóle, engori eri dibolla, yián idea yián itattu hontu aiccé, Allahu alam. Then bas, beggún itar sazar giya goredde, sazar intezar goredde, even aiddo. Aiddo itar sazar intezar goredde, ya Rab, itar fáñsir saza ók, bo endilla beggún dua goredde, añí kiyótto endilla januar no goribo, cóitan, do cóitanor fáti no goribo de hamin. Ete kengori báfe, Allahu alam. Even ibar maye de talla fáñsir saza dibolla boi táke. Then ya ar uggwá ebbe dinor bútore. Intare yar bútore de je mac dono hamin soli zar goi de. Ar uggwá maiyafua, 25 bosór ja, okay, 25 years. Maiyafua ibattu coronavirus óiye. Coronavirus, yani biyaram iba coronar. Beçe hoi faijje ibattu biyaram de. Iba biyaram ot fai kiya, iba loi hoijja di táke, fottí de hoijja de, hoijja de, hoijja de. Ar din ki goijje, ibare tani ani mari hañde maijje. Mari ibare tani ani fañs talar uore loi giyé, tar building iyan ma fañs talar uore loi zai. Sulot dóri ani ibare dhekka maijje intu. Dhekka mari de iba meçit foijje de, direct keno bum maijje fán gori. Iba nise foijje de. Ere da as poros zin manúic asé, kano bazar dilla. Beggún dikke beçe, iba dhekka maijje de yián, iba guzor de, beggún sai táke. Then iba meçit foijje, toratori manúic ze tara sai tara toratori giya ma telefon goijje. Telefon gori ai ibare hospital maze giya gori de, alhamdulillah iba no more, lekin ibar fiçor añddi, hokkán añddi minjit burar sáte báñgi. Maybe iba zindigi bor ar uri boiya soli no faribo, hañçi no faribo. Kintu fañs talattu foijje de. Bas, alhamdulillah, Allah cúkur, no iba no more de yián. Ar ibar báiye, tar báiye hoódde. Ibar bái no, tar bái beçar báiye hoódde. Ibattú de biyaram óiyore, ibaye tattú tolab goijje de, ibare dhekka mari mari felabolla. Ar manúic ze tara asé, tara beggún hoódde, añára beggún dekki te kengori mariyore ma felai di ibare. Kiyólla sirf ibattú coronavirus óiye de yiánolla bóli. Yá ibaye, uggwá maiyafua ibaye, yani, howan cóito. Íbattú coronavirus hoiyé de yián cóito naki beçar khilaf, beçai maijjé de iín naki íbar duk fani, íbar idún, iín cóito. Allah íbar de íbar family re uore sobor douk, amin ya Rab. Ar tarare sakt se sakt saza douk, ya Rab, ya Rab. Ar óile hokkán kissa asé, zed lamba ói zaibo ze video. Toi bas añí zeddur mazé fura di, aró asé añáttu bout hokkán illa, ya coronavirus mazé oddin lazma yián mazé musibot time yián mozar godin illa hodún kahani ókkol asé, wakiya ókkol asé, iín añí onorare ya video yián tóile minjit lamba ói zaibo. Fai zeddur din yián iín mazé fura felair, din yián iín time ibá mazé soler din. Zere niki Allar dhake ó foitto, Allar dhora foitto, duniyar nihayat aiccé fán gori héndilla biyaram. Waba aga guro ói giyé goi de héndilla time yián mazé maincé héndilla goille. Añára insaniyot dusra second chance faiyum buli ummid asé, endilla zamana yián mazé biyaram loi manúic, hodún manúic mori zaigoi coronavirus loiyóre. Ar hodún manúic biyaram ói zaigoi, gura fuain óite, bura óite, endilla mamla mazé iín musolmanottú solodde. Endilla jinis iín musolmane bóle goredde, iín musolmanor hobor nam mazé asé né? Bas, cúndor gorí táikko, please, guccá uçíle guccár uore control raikko, nihayattan báifo, añárar akhirigan báifo, Allar saiyóre sobor gorí raikko, bas, eddur mazé hámica nizor egana guccí ókkolor hefazot goijjó. Bas, eddur mazé ar añí video yián fura felair, ar onottú fosón lagile añí video yián mazé like gorí faribá, ar kessú tákile onotara comment mazé hoi faribá. Ar kessú kahani onotara hoi faijjó de óile comment box mazé añáre kahani yián lekíyore di faribá. Añí yián saiyóre incállah next video mazé añí kissa yián aniyum. So then bas, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.